Thei bang se lai tun le zuak, lai zom teng tawh sau mang lim nuai-ah, lungzuan danate om lo. Tun le zuak ang lim nuai-ah, lai lungmuangin sam bang ka za lai, hun ten sul le lo ding a. Dana huihpi in hong nawk in, kana aw in meipi bang hong tuam, sihna nang hong zo ta maw? Nua lam mai mitsuan kawmin, ut lo pipi in sihna han mual a, hih bang nong khen maw Pa aw? Lau kha in mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim lei nun meipi zing nuai-ah, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na von sangga lungmawlte, na len na thang van pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, man nua ciangah meigong tagahte, mu bang hong ngai ung e Pa. Nopna dana hong tun ciang, inn vai lo vai gel dinga om ciang, ko guak in cin zo kei ung. Beh le phung u le nau sung, gen ding hawm ding sep dinga om ciang, na vang kisam pha ung e. Zalmang in hong man zel ung, na khut ma le na khe mate in, lungzuan va bang phawk zel e. Na zalna sia nang lai pan, ko a ding thu hong etsak lai aw, cikciang mel kong mu zen tam. Lau kha in mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim lei nun meipi zing nuai-ah, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na von sangga lungmawlte, na len na thang van pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, na nua ciangah meigong tagahte, mu bang hong ngai ung e Pa. Nang en lo ung he lua hi. Koi ke ung piau na tui buk na muam na koi. Na la ci se lo a maw. Ka hilh ding hong thei lo e, ka lungkim ka tu, ka nu ui man man ding. Le hong tu ma nu niang ka cin hong ta. Ka thong a ki hi lo. Tua le hi lama ka beng piang tung hi na ni tua ding lo mang thang. Kuan hong ngen na ngen hong ngen. Ei zong khalam pana ka nau pen kong ciang ciang a nei pan lai ngai. Tua pana kiam ina ei. A zai a et ta le a pan ta ma na om ka so ke. Et tua hi kei le tu dang dang om kei le tu dang dang om. Ei mun khan tek a. Um lo nak le mo. Khuamate zong a pai ding a kipai ngeingai hi. A pang ka nai cu koih ziam. Zang zang ni a dan khat tel le maw. Khai! Kau! Andrew, Elder Khai. Nang Pasian tapa hi lo maw? Bang dinga tua si dingin hong kipulak lo a? Kei ngai muang a. Na sanga tu si pan ka inn lua pau hi. Tua hong babel. Bang a ci ni ha? Kau. Kawlpi pan tuma liana nai 4 liana hong pang uh hi. Nang na sau, sang, sang teng i lo maw? A bang ci peuhmah ni, i u dang hong. Ui, pa! A ki u ma. Na si di bek, na sang bek. Hong ki u ma. Lawm, lawm. Lawm, lawm. A bang ci. Dan ma na i sia la. Ki oi sa ma te. Sa ni ni ka ni. I si ni ni ka ni. Nang si ni ka ni. I nau khong ni na, nang sa lo. Ang tai lo ka hi maw. Ka he pai di. Nang si di la na. Zingsang lei tua la sing pei ko tua la. Kawlpi pan inn lua pa, ka pa dong uh le, ka pa ngen ka nu, U Lian tawh. Nang mi siangtho i ci. Ka U Lian uh. Kawlpi pan a thum lo, tuma liana nai 4 a hong tum ko hi e. Sanggampa kiang, ka pu kiang. I U Gul Khan Dang nang khong in. Pai nang makai pen ding cia. I u nau khong. I u Niang Thang pen lem. Cip na cip pen. Ei pasal sung pan nang bang man kai pen. Nang thu kinong. Bang na ci a. Kai tang na ci la ngen ngei kei te ko a. Zato pai na oxygen. Nam lo pi pi ma tha thei mo. Peng ma. Amah tu tham bei dek tak. Ni sawm ciang a pa kiang a hawh suk nuam ing a ci lai e. Nang bek bek kipia keng pe lo di maw a ci a ciang. A tei tak pen pen di. Thudot pi pen di pen di. Kei na nau la. I thei nawn lo. Na zi singkok nu a si a tu dong lo. Kang tam lim nai mahmah lo. U. Maw, an ne ta leng khua tha tha. Lum ta leng la khua tha tha. Bang hang nang tua bang hang nusia ban nei unau khawng. Ki-awi lua teh uh. Ki-awi masa. Mun khempeuh ah i ute lam pei zo. Ei unau kikum ding. Vai khat pekpek kum ding cia i kingen lo. Nusia baih lua teh. Nong susia ding e zong hong kihilh vet kei teh. Ki-awi masa lua e. Ka nau aw, kei tua tu zong ci ngei kei. Nangmah le kei si ning a ci ci lai ngei si bang a ci lai. Maw, i zite hiam, ka u Awi Tawn Cing, Neu Ngai Cing. Ei lung a si ding. Pen ma thu. Ki-awi masa lua e. Thasia lua e. I ute la pei ta. Ei unau pek kikum khawm. Vai hawm khawm ding ci ka ban nang dong. Hong kihilh bek ve. Unau. Na sa lua hi. Tua zah ci aw. A kizom khawmte mah khit pen ci mah mah i unau ei. Koi ki aw, tua zah ci ta in cia zen te tu tan peipei nupi sia bang a mu thadah te. Ci zaw zah ka ci kei ci ci na sai a ke ci lo. Ngai zum lo maw nang. Ka u ve. Tam lo da da ta ngial. Kawlpi a nang ciah ding maw? Ka tate ka maw. Kei hi ka u om lai maw? Ka ciah lo, ka khe ta ciah kei ni maw, taw ta ciah. Ki-awi mah ang sang e. Ua. Pasian thupha pia lele. I tate. Ka u Awi Tawn Cing tawh Pasian piakpha tanu tapa a neu pen nangawn tangvalpi hi. Zi a nei nai lo pen hi. Maw, maw u. A sa keu kong hang keu. Si ni ni khat ei. I sa ni ni khat ei. Innpi lopi sungah a nungta hi. A si lo ci. Kong nu kiang, tang huai tang bang e, bang e, bang e. Bang lawm lawm, nui hiau bang si kiau. Na mel. An nui hiau. Tuni na tate lo kuan phung a yak ciang i nang ciah siate ka pa ta khawng vai hawm. Na tate lo zanpi ciah ka min te yang ciang tua ba mun tung de. Bangbang lei zong mi inn a si kha lei. U, innpi sung a si a lei. Innpi sung a kihui ding ka lungdam. Maw, kei zong se lo tua mah, nang tua mah. U Ngul Khan Dau zong tua bang mah e. U nang kong min zong hui. Inn le lo nei tek, inn le lo sung pan kui tek. Mi inn sa pa si kha. Ci so ka. Na ma ma an lo i thei om kip ta. Tui sang na u ten ana sem na pua i cia ko lim pa. Na na pa na ki ko. A bang ia. Ita dim ha. Hi thei nawn hi. A si maw ci lai lai. Ka tan pa Korea na na sem na pa cia. kikum si maw. Koi, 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 dah Papui, Misi Papui nang bek mah om se. Misi Papui cih bang khong om nawn lo man, om nawn lo di nuam pai ve nen le ka pu nui pai dia kong cih cih. I lungkim nai mi, mun lo, mun lo. Lo pa dan na tung a. Amau ta tung ta ni ngam na ma ma lo. Tum pen ka tate ka mo ka teng kim ding. Tui ding ka naute. Mawlmei ta zong, mawlmei te ka sen le, amau na na zi. Ngiat, cycle ngiat kong. Pa le. Bawlmi pu ka suan le vak ci tanu pen in a tawh. Hih gan pen khualam pana U Tung Khai Tung ka tanu pa uh hi. Ya, Pu Ero Khai a gawh hi. Nitak meh ding ci. Lungdam hi. Ka u! Hong en un! Zozang ah na makte, na tanute, a unaute tung ei! Mi si ding la, si ding la. Ya, kawp lim na. Na tate singgokte zong hong tung e. Ang tung ding teng tung na tung e. Lampi kal a bangmah om kei. Pasian thupha hong pia. Zozang pan na tupa Sia Nang No Mangte ang tung ta hi. Kawlpi pan ka u Singuk na tu Singuk teng tung to ta hi pa. Kong tung ding teng tung to hi e. Na lungkim o. Zozang pan i tute, i tate, Kawlpi pan i tate, hong tung siat ei. Kinuisak lo. Lampi hoih sa. Kop len sam. Pai a Zozang pan le Kawlpi pan na tu na tate. Kawlpi pan na tu na tate. Kim e, Zozang pan lo milte. Singte, Khaite, Padong te, innkuan te nai lian, innkuan te bel nai lampi hoih lo sa. Hong tung ding teng tung siat hi ta hi. Hih pen tuni zingsang a ding, zingmeh ding a Zozang a ka tupa Pau Nang Do Mang te innkuan in ah a pu a gawh hi. Mangte, Sia Nang Do Mangte innkuan hi. Zingmeh. An ne ne tawh tha bawlbawl tawh. An ne ne tawh tha bawlbawl tawh. Hi leuleu tak ciangin ah tuni nitak meh ding cia Kawlpi pana innpipa Tual Za Dongte innkuan in ah nitak an ding cia khakna sawt beh ka pa uh nitak meh ding ci ei. Phone maw nau, phone na maw, KP, KP mek liau. KP, KP. Ka hiam cih zong hong lo i ciang ta. Tutung in ah. I pu tu khong a i nek khop ding hi zaw in ci. Pu in hong nusia in ah, a nuntak sung in ah, a tu a tate hong it mahmah in ah, ko bangmah ka piak zawh loh hang in ah, ummawh lopi in nusiat tak ciangin amah tawh ankuang umkhopna cin tui ingsang meh ding cin ah hiah vok khat zing meh ding cin ka zon uh hi. Lemmat 20. Pi tung na pha hi. Mailam ah zong pi le pute in thupha hong pia sawnsawn na ding cih zong i ut man hi. Ang tuak suk leu cin ci ka pan. Tua laitak gok thum kawng tak khawi lai ciang a ka san om. Dena tui so a bawl khin ma. So ei ciang pai di ve, yang ding kei le cin. Aman hidan, hidan. Kopi ten maw ni ya. Ken ci bel te. Ka cih nop nan. Topa omna pan tungah a teng dingin hong sam hi. A vangliatna vantung ah a teng dingin hong sam hi. Van kongpi a hong dawn in, Honpa in hong ngak den in, mi siangte tawh tonkhawm in, i tung ding hong ngak den hi. Van kongpi a hong dawn in, Honpa in hong ngak den hi. Mi siangte tawh tonkhawm in, i tung ding hong ngak den hi. A tuni pawlpi min tawh inntekte hehnepna hun ahi zongin, inntekpa Andrew Kha a ding mahmah in ah pawlpi min tawh thunget khopsakna ni ci-in ah i pawlpi in ah i neih mah bangin ah tuni in ah a pawlpi min tawh hun bek kipan ta ding hang a, ei inntekte pen Topa thupha tawh a hampha mahmah le a kampha mahmah in ah kei bang ngaihsun in ah, cih bang hiam cih leh tu laitak pen khuahun kim le paam i muh dan pen i Khristian masate hun lai dan mah in ah si leng zong vui ngam ding hun pen mi hamphate lo buang in ah a kingah kha lo hi leh kilawm hi. Hi in ah tua kawmkal ah tuni in ah inntekpa a luanghawm tawh eite ci bangin ah Topa kiangah ki-apna hi zongin thunget khopna nei thei ding i hih manin ah, a kuamah khempeuh tuni i hunte ah a patna a laizang a tawpna dong khuahun hong nuam hen la, i vanzat sep vante a kipan omdan khawldan tutdan teng nuam mahmah hen la, Topa in hong ompih ta hen cih a masa pen in ah Topa kiangah hun a hehpihna ngen nuam masa hang. Thu ngen ni le. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin amen. Pa hong hilh thungetna. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bang leitung kicing ta hen. Nisima kisam a nek tudante tuni-in zong pia in. Ko tunga mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Khemna hong thuaksak loin, hoih lonate panin kian Topa aw. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho min thang le nam ta hen. A cil pan a masa mah bangin tua kipan tawntung in hen. Amen. Upna kiptakin lampi nuam zui-in, hun kilenin i tonkhawm hi. Nuam mahmah ding kumpipa, nuam mahmah ding kumpipa mu ciangin, amah tawh i bang khawm ding hi. Innpa bel langzuan i ciah a, nuntakna lukhu i khu ding hi. Tua inn tun ciang nuam mahmah ding a, dahna om lo ding hi. Jordan gun ngap dingin kithawi a, Jordan gun ngap dingin i kithawi a, galkah ding i lungkim ciat hi. Hih hang Pasian tawh i ngap khawm, hih hang Pasian tawh i ngap khawm ding a, a min i phat tawntung ding hi. Innpa bel langzuan i ciah a, nuntakna lukhu i khu ding hi. Tua inn tun ciang nuam mahmah ding a, dahna om lo ding hi. Pu, tua dingin a ka pa uh hi a, Pu Andrew tawh, ama luanghawm tawh i tutkhopna sungah, pawlpite tawh i zatkhopna sungah, i ngen ding. A taktakin ah, ka naute om ahih ciangin no hong ding ve ua, ka ci hi a. Ahi zong, a thungen ding ka sawlte lah kimu nawn pha lo ahih ciang maw. Hi na, kei hong ding, ding ding a. Hih lai mun santak ah kong din theihna khat hong kineihsak pak leng. Ko tapate uh, tua Andrew Pa Khai tawh ka pa a kiunau hi na, ka pa hi nuai a lian ahih manin ah kei zong inntek thungetna hong ding kei hi ci a masa in ah, kei le kei hong kipulak masa ing. Hi na, zahtak huai siate, sister-te ahi zongin ah, pawlpi upa, mimal khangno khat kim ahi zongin, khual pan tual pan a hong pai, hong it hong ngai u le naute a kuang a peuhte mai-ah, hong theih bangbang, tawm hong ngen ding suak ing. Hi na, ka pa uh, kimai ni na, a kicing zaw in bel zing ciang, ka pa uh Pu Tual Za Dong Kawlpi pan amah hong ciah thei manin ah, amah in a kicing zaw in bel zing ciang hong ngen pak in ah, tuni takin ah ken a ka om thei thei in ah hong ngen ni. Songpi khua hih lam pan ci leng bel ngen zo beh ci-in ah, ko Songpi khua bel Suanzong ka na ci uh a, tua Suanzong sungah Pu Hang Awn ka ci uh in ah, tapa a ka min ngen ning in ah, tapa nih, Pu Hang Awn i a suan Pu Awn El ka ci uh, ka pu sawn uh suak ve. In ah Pu Awn El in ah tapa nih na nei in ah, Pu Khup Sing le Pu Awn Za Nang hi in ah, tua Pu Khup Sing i tapa sagih le tanu thum a neihnate sungah tapa a thumna ahi hi. Amah in ah ta zong Pasian hehpihna tawh ta hau bilbel in ah, ka pate in ah nang zong kei zong thiam cin ah, a u pen hiah U Lun, Van Ngaih Lun hi in ah tua zom ah, Sin Khan Liang, Lian Sian, Lian Sian Huai cih khawng ahi zong tua ciang, Sing Cin Chiau, Cin Sawm Khual, Pau Lam Mung, tua khit teh, Tua Toi, hi zong Thang Suan Cin cih khawng in ah 11 khawng mah tang nei in ah, tua laitak a om lo, hih lai nisan tak a om lo pen Lian Sian Huai tawh, tua ciang ah Pau Lam Mung tawh, teh ka nau tu Dong Lam Cin tua tawh hih lai mun ah om thei lo hi cih tua dong, masa in ah hong pulak nuam ing. 2020 le amah pen bel ka pau pen a unau teng sung pan na ngei khol lo dam. Ka pu uh Thuam Kam hi in ah a pianna Zomu. Tua ka pu uh Thuam Kam pen kum 90 le kum 7 a nungta hi in ah, a sun, a pu a sun ka cih cih uh hi in ah, amah zong kua zah khawng mang nungta thei ding ka cih uh hi in ah, a lampai khawng lah a pu sun, a kampau dan omdan khawng, no pawlpite in thei lo bak uh cin ah, a pu Thuam Kam a sun hi in ah, lampai zong amah dampai thei lo. A tuan liang. A tuan liang. Nawh pai sitsit a pai e. Dam ka sak mahmah uh hi napi in ah, 2022 kum khawng January 26 lungdam pawi khit deuh khawng pan a hi in mah ah huan khawng a ka tuak in ah tua Dubai, Busan, Awm Bing cih dan tawh khat veng lai na zaw tua vong tun in ah a ngatna ngen le hang. Tua khit ciang ah August kha 2023, tua pan in ah zaw tua pan hong nong tua in ah 2023 August kha ni 2 ni ciang in ah khat veng mah tua a natna mah hong suak kik in ah Dubai, Awm Bing mah tawh zaw tua mah tung kik hi in ah tua khit dam hi napi in ah ko zong thei man lo a nunung September kha ni 1, September kha a ni pen sawm le ni 1 ni khawng maw, tua kim pawl khawng khat ah 2023 tu kum mah September kha sung in ah, zato na na tung kik in ah a ngim luatna om lo a yang a husam thei Awm Bing cih thuai ciang a husam thei cih hi napi in ah siavuante hong sitsak ciang in ah si cu, tui cu le, sikhang natna na sia hi cih khat in ah hong musak in ah, ahi zong tua pan a nop tuam, zato pan zong tuak in ah, kileh suk kileh to ding pen gamla inn le zato mai teng na cin ah Cingpi kiang mah, bel in ah Cingpi kiang mah a tawlnga hi napi in ah, zan zing sang nai 6 khawng ciang in ah, zun tha ding ci maw, bang hih ding ci maw, a thawh leh tua Dubai in ah pu cih tua pan in ah zato puak in ah, zato ate in ah a hih theih zang hihsak in ah, hi napi in ah, hong nei mate, ei sang dih zaw ci mai ding in ah hong nei, i biak Pa Pasian kiangah hong tuatsan hi cih tua hong ngen nuam hi. I ngen, hih lai mun ah hong kihel thei lo Canada ah, sanggampa Joseph Pau Lam Mung te innkuan ahi zong, a khit ciang ah New Zealand ah Letira, Lian Sian Luai te innkuan ahi zong, tua khit ciang in ah, a nau tum uh, Dong Lam Cin, tua nau teng om thei lo in ah, a omna mun ciat ciat ah Topa Pasian in ah hong hehnepsak a, dah luatna, khasiat luatnate nei loin, hehnem siampa Kha Siangtho in ah hong hehnepsak thei le ci le a innkuan un ah mailam ah pumpi cidam a, pawlpi lam ah ahi zongin ah, kha lam ah ahi zongin ah, etteh tak, etteh huai innkuan mimal khat in kia suak thei a, Topa Pasian thupha, dahnate, nopna tawh thupha hong laihsak in ah, hong cin hong tepsak a thupha hong piak le ding cih tua hong ngetsak, hong ngetna hong phawksak in cih tua hong ngetsak in cih tua hong ngen nuam ing. Tua khit ciangin ah, tak om ding in ah, hih bangin ah, a nat pan a kipan, tua a nat bel amah puk bat ahih ciangin ah, Sathau Siangtho khawng bang cih khawng ci hi man lo ci mai ning in ah, tua pen ama i bang ci dia, a thalawhna tawh kisai bakin mate ei pawl utna ah, sih nuam i cih pen Sathau Siangtho khawng ci sitset ding, mawh sitset ding, siangtho khawng ding khawng sang sitset ding a, vantung lam pai ding a kingui sitset a, a sih pen sih nuam i ci in ah, vai a khuakhawng a si cih pen kei bangin ah, hi ta leh ei pawlte lam khang panin ah sih nuam a ci lo pawl hi hang in ah, ahi zong, tu malam Jubilee maw, bang maw tua a lak lai ding khat in ah, Topa te in ah, amau ka pate nupa leh, ya, Sathau Siangtho khawng mihsak ngei in ah, cih bang dan khawng ka tuat ciangin ah, Topa te, siate, hong ngetsakna uh ahi zong, Sathau Siangtho khawng mihsaknate uh ahi zong, tha nong piaknate uh, a nat pan kipan, hong sih, hong nusiat, tuni tu hun ciang ahi zongin ah, zing ciangah i hun bawlnate mahmah ahi zongin ah, nong kihel man in ah nakpi takin ah, inntek lam panin ah lungdam ung cih tua leh, hong pai tha hong pia mate, tha nong la nong suk lawh a, sum le pai tampi tak hong bei lawh, kual pan kual pan, a kuamah peuh mah khat ding, Topa Pasian in ah, na sum na beinate uh, innkuan bangkua kim ciat ah, thupha tawh hong kikkiksak, hong kikkiksak ta hen ci-in ah, Topa Pasian min tawh, thupha hong ngetsak ung cih tua inntek thungetna pen tua zah hong ngetna hi takin ah, a lungdam. Tua leh inntek lam panin ah, kennate, i zaknate tungtawn in ah, inntekpa pen kei muhna bang a ip bang hiam cih leh, i sakol lam ah zong nasia takin ah, a kipiakhia khin mahmah khat leh, tu zingsang bang amau lam a dingin ah, nitak tutkhopna hi ngel dih ven, Topa piang in ah zong, na na kihel thei in ah, Topa piang in ah hun na na zang zihziah in ah kei zong ngai kha in ah, Topa piang bang ci hiam cih leh tua sungah, i sih ni ding pen i lawh mahmah ding ni hi cih tawh, tha pia in leh, tuate sim ah tawtawi i Pasian nasepnate ahi zongin, naupang pattahnate zongin, mak manpha, kei bang, Pa Augustine tungtawn bangin ah pen, amau innkuan tungtawn bangin ah, ka Pasian nasepna sunsunte bangah, huhna hong kihel tawntung khat leh, phone sung khawng zong hong dal, thun den khat hi in ah, ka cih nuam bang hiam cih leh inntekte pen etteh huai mahmah, Pasian a dingin ah a nuntaknate uh a kalsuan leh inntekpa mahmah zong den a i zak mah bangin ah mite a dingin ah a nungta, mipi a dingin ah na hoih na pha, sep ding pen, amah i thalawpna khat hi cih, tuate i muh takte, tuni pen inntekpa i, a luang, amah a nungta lai bang hi leh pen i phatphat ding ni, bang hi leh hoih ding hi cih, kei ngaihsutna mawk hi. Anak 445 za khawm ni. Sun sanga phazaw gam nuam om a, i upna in i gam mu thei hi. Ei a ding tua gam pha vantung ah, i Pa lawmna hong puahkholsak hi. Nung ciangin a nopna, tua gam pha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna, tua gam pha ah i kimu ding hi. Eite in tua gungal gam pha ah, eite in tua gungal gam pha ah, thupha ngah mite la ngaihsa in, thupha ngah tuni in ah i kigin het loh, lamet het loh kawmkal in ah inntek Pu Andrew pa L. Do Khai Pa Khai in hong nutsiat tak ciangin ah zan zingsang bang pen biakinn kikhawm a ciah to lim hi in ah tuisa khawng ka dawndawn laitak hong lut in ah thawh lun in hong gen in ah, takte makaipa in ah hong gen in ah, koi le ka pai pah kul lo ding hiam maw taw ci kei le kei ngaihsun tak ciangin ah Topa gen in ah pai phei ci ni. Lamdang sa e kei zong maw taw, a cih dan, ei pau dan le a laisai a la cih dan ka lungsim ah suak in ah, bangbang ta le pai ning ei, pai in ah. I pai tak ciang bang ci hiam cih leh, amah pen inn ah hi lo in zatopi pan na hi in ah, kei phai tam sawn ah ka tuahsuk lianlian mah tung phei in ah, bang ngaihsun ka hiam cih leh, Pa Khai in pen ngaihsiat taka ngai ci mai ni maw. Kiphatna lo ngaihsiat taka ngai hi. A ciang hi, hih lai a tapa Pau Lam Mong i cih Joseph Pau Lam, Pau Lam pen ei ka tabeh taktak hi. Khangno makai sem lak ah zong hong it pen ci leng khial kei ning. Sister te pawi sial bang nidang in ah, nu Cung Tem lai khawng in ah, a pawi ciangin ah ko tanu in ah, kei man vaihawmpi in ah khangnote Pau Lam tawh, Pa Thawn mate Thawnpi te pawl, tak ciangin ah Nuamno Man Kaih Nuam naupa Khai Tawng, hih teng thum tawh, U Mang Pau Mang khangno makaih lai in ah, amau teng tawh sem in ah, vai khat peuhpeuh ah pen, tusep pih ni, huh ni ci peuh lam pen hong mang ciatciat pa khat hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tak ciang hih Cingpite khawng zong, ka naupan lai deuh ci ni, sangkah lai khawng zan vak lam pen ken thei khol lo hi, kat veng ka pai uh ciang amau kat sawm lai manin ah, thei khol lo in amau hong pai uh, lauhuai vet kei, tade na kipia sa hai ci-in ah kilut ziahziah in ah, unau un bang pen tampi ka theih loh hang, ka theih sunsunte ci ni, nu le pa le ka theih sunsunte pen i pawlpi sungah zong a na lawp mahmah hi lam pen tuni hong pulak masa nuam ing. Le tuni Lai Siangtho i kikup ding kong teel in bang teel ka hiam cih leh, Luka lian 23, a neu 42, Jesu aw, na gam na tun ciangin kei hong phawk in, hi se hi kei deih pen maw. A gam a tun ciang hong phawk dih kiukiau lel hi. Hun khat lai-in 2015 kum in ah inn lam ciang in ah ka ciah uh a leh Philka, a thei lo zong dia maw taw, Philka lamte a pai ngei lo khang na om dih ta maw. Thalmual gam Philka ah sai am in ah ka va khawl buan leh siapi nu bang pai le thei in ci-in ah, Nu Nem a kici khat, no, heu thang thei va ci-in ah, Nu Nem in ah bang ci hiam cih leh, "Aw siapa, nang hi thong nam?" hong ci e. "Hi thong deng aw Nu Nem," ci se kei dang. Tu leh ka nuntakna kiu khat ang ciamteh khin ken kai maw, hong ci se ve. Aw bang ci dan a, ngaknu tangval lo va ka ci leh, "Hi lo, hi lo, hi lo, hi lo lua," ci se. Tua Khut Cin Lian te pawl mate, amau dam loh lai khawng maw. Tua khawng ka thugenna za kha dan ahi man. Ken sanggam a ta na bang ngaihsun ing ci. Kihoho, kihoho ci ni. Kite i gen nopna pen pawlpi a na itna hong gen nuam lua na hi zaw hi a man. Tua in ah tuni kikup dingna pen a gam a tun ciang Topa Jesu hong phawk khinkhian dih. Kei zong ut, ei zong ut tek dih manin hei tawh thu kikum ni, tawm khat kikum ni. Mangmuhna lian 21 a neu 2 i tak ciangin ah pawlpi in a kimu thei Pasian gam hi, na ci pah malam hi. I kicingtak lohna mah hong thei Pasian in ah kicingtakna hong guanpa hi ci. Kei bang lam hi ning. Hi na bang bang hi ta leh, Pa Khai bang lo pen pa, kei a kipanin ah, i kiginkhol dih pen nakpi in thupi, tak ciang thupha i deih leh thupha mah i zon a kul hi. Vangam a dih kha dih in ah i gin taktak leh upna pen i kalsuanpih kul hi. Khutzepsa le paisa tawh mi siangtho kisuak lo. Paikhia, kalsuankhia, gen, sem, phat tua tawh pen Pasian a kinai pen a kinai thei ahi hi. Tua mi nuntakna sung khat veivei ite pen, i nute pate bang nusiat ciangin ah mi khawng nong gen lilit thei maw, amah pen tubang tubang hi, nidang tubang ahi zong, tunin tu dan hi, tua dan hi ci khawng om in ah, bangmah hi ta leh tuni i nuntak hun sung pen mi i ciang hoih kinken zo lo hi. Pasian hong lak kuan tak ciangin ah i kikhel ah i hoih leh pen a hoih hi lo. Tun kei bang tun nong siang, mate pawlpi in siang piak, Sia nong piak bang kei ka ginat kei leh bangmah pi tuan kha lo ding maw. A sia min tawh vangam kitung dih lo in ah, sia dan a ka sepsuah a ka hanciamte ta leh bek lamet a om hi. Makaite in tu bang mah e, khangnote in tu bang, i hanciamte ta leh thupha om hi. Tua manin nuntakna sungah pen bangbang ta leh leitung in ah hun le tam nei a, hih hun le tam nei sungah eite a gamtang a kampau a sem a bawl ahih manin ah hun ciangtan a om lo, hun a kikhel nawn lohna mun, vanthak leithak Jerusalem khuathak i tun zawh nading pen i nuntak laitak mah in hanciam ni. Sep dih bawl dih a omte i sep theih ciang hanciam ni. I sep theih loh pen Pasian hong sawl lo. Pawlpi in zong sep theih lohte tavuan pia lo. Ei sep theih ciangciang hong piak ahih manin ah tuni in ah inntek khua kipan ei a dam lai tengin zong ngaihsun in ah Farisaite danin om sawm loin, thuzui masa, tanglai thuzui masate bangin ah innkuan lungsim, u le nau lungsim i neih a, Catholic thuzuite mah bangin Catholic kalsuan zia i kalsuan zawh semsem nading le hih inntek khua mah bang eite in zong ni khat ni ciangin ah, Pasian hong sap ni ciangin ah a lemtaka leilisa kigingsa i zuih theih nading ah kei a kipan hanciam tek ni ci-in ah tha kipia hi hang. Ka lungdam. Lungdam mahmah ngei, siapa tung panin ah hanthotnate i za a, siapa in ah itna gah khia in ah, itna pen Pasian kiang pan a hong pai hi a, Pasian kiang pan itna bel i vekpi in ah i ngah kim hi a, ahi zongin ah ei mihingte lam panin ah koi danin ah gah khiasak, koi danin ah hawmkhia cih siapa i hanthotna tungtawnin ah eite zong mite adingin ah gah khia zo semsemte le inntekte bangin ah mite tungah itna le gah hoih gah pha a gah zo i hih nading le inntekpa mahmah zong a bawlpa in ah itna tawh a bawl hi a, tu-in ah itna tawh a bawlpa in ah lak ahih manin ah eite zong Pasian it manin ah a si ding hi hang, a si hi hang cih inntekte zong i kihehnem zawh nadingin ah siapa in ah bukim takin ah hong hanthotnate i zak khit takteh, tu-in ah i vekpi in ah dingto in i Tonu Maria kiangah a kha ading thumsaknate, khi thungetnate neisak sawm khat nei ding hi hang a, tua khit takteh la tomno khat, Tonu la, la tomno khat sa in ah, tua khit ah Leitawhtan pawlpi kem ahi Sia Kim zong kihel thei ahih manin ah, amah in ah zing ciang a i hun le vai dingte, buaina nawngkaina, khuasia, huihpi guahpite tawh kipelhsak in ah, nuam, tua khit takteh eite tawpna lamte ah i kaito ding hi. Tu-in ah i vekpi in ah ding khawm in ah khi thungetnate nei khawm ni. Tung gam a kahtohna thute i lungngai ngaihsun kawm in, tuni, tu hun a inntekpa Andrew vantungah a paitohna, Pa kiangah a painate hangin ah leitung ah mawhna khialhnate bawlnate ahi zongin, sep ding kilawm a bawl, bawl ding kilawm a bawl lohnate ahi zongin, Pasian deihna takin ah cingtang thangin nuntak zawh lohnate hangin ah, gimna neu ah a kha in ah mawhna dang loin om lai khak zenzen le ama kha in ah vantung gam nuampi hong tun baih mengmeng theih nading le a nusiat ahi a dahkap innkuanpih mite khempeuh, mun tuamtuam a om mite khempeuh in ah kihehnem theihna, Khristian upna mante tawh kihehnem theihnate hong nei semsem in, sep ding mabante lungsim na vak tak le mailam ah sep ding bawl ding ngimna gelnate lawhcing takin ah mabante a zom zo etteh uh Khristian innkuan mawimawi-te suak theih nadingte, hih thute khempeuh i nu Tonu Maria tawh kipawlna eite Topa Jesu min suangin Pa Pasian kiang hun a pi in ah khi sawm khat hong ngen khawm ni. Vantung a kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen, vantung ah deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tuni dante tuni-in zong pia in, ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Hemna hong thuaksak loin na dotnate panin kian Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai nang liakin a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian Nu aw, tua kipan ka sim dong un. Mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina hong ngei a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sim dong un. Mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh minthang vangliatna om ta hen. A cil pan a masa mah bangin tua kipan tawntungin om hen. Amen. Topa Jesu, kote mawhna maisak inla, meikuangpi tawh kipelsak ta in. Mi khempeuh vantung gam ngampi tungsak inla, nong hehpihna kisam mite tawh mahmah in huh ta. I dinmuan in bel tawntung ni, Tonu nei hong hu zo ding. Huihpi nungah tuihual hat ciang, aman tuipi daisak ding. Vantung nate hong pia khin zo, nang lian kumpi nu ei nu. Pasian kuamah hehpihna tawh a nasemte hong siam nu. Nangmah in leita na hih man un leh na ciah kik ding uh hi ci-in na kammal omna tawh kizui-in, tuni tuhun in ah ka it mahmah lai uh, ka phal nai lo uh. Himah ta se leh Topa, nangmah in na tapa Andrew Pu Eldo Khai a nuntakna leitungah kum 78 bang nong zatsak khit takteh, hun sata in nong laksakna hangin mihing hihna tawh dahin kapin khuangai lunglengin omin, pawlpi in Topa tuni takin hehnep hun ka zatnate uh ah nangmah in ka hun uh kipat pan tua ciang gualzawhna thupha nong piak man lungdam ko ung. Amah nusiatna hangin a dah a kap, a zi a kipan a tate, a mote, a tu a mak mimal khat kim ciat tungah a kicing hehnepna thuphate hong piaksak in. A diakdiakin Topa, tun tu laitak in ko tawh dahkhawm thei lo, omkhawm thei lo, tuipi ngalah a om ahi na tate, Topa, Canada a om ahi Joseph Mungte innkuan ahi zongin, Topa, New Zealand ah a om ahi Matilda Huaite innkuan ahi zongin, na tapa Cinpi ahi zongin, Topa, nangmah a omnate khempeuh ah nangmah in amau khituite hong nulsak inla, nangmah in hong hehnepsak a, a pa uh i nusiatna hangin dahluatna kahluatnate nei loin, a piang bangbang Topa nangmah deihna hi ci-a sangsiam in le a dah a kahnate uh nangmah phawkna, nangmah phatna le nangmah tawh kinai semsemna a zang thei dingin na tate Topa nangmah in a kicing hehnepna thupha hong piaksak in. A siam lo a, gualzawhna thupha nong piak ding uh tin, sihna zo thokik na ta ka Topa Jesu Khrist min siangtho suangin thu kong ngen hehpih in, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Kote hong hehpih. Kong gen ding a. Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsun in guan inla, sun le zan cingkem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Nuamtakin tu kik in ah, inntekte lam pan thugen nop om lai ahih manin ah, nuamtakin tu kik ni. Aw, hih banga hehpihna pia siate, sisate, nupite, papite khempeuh tungah nakpi takin lungdam hong ko ing ei. Halleluiah. Hi in ah, kong ngen tawm ngen ning in ah, tua teng pen in thu ci ni. Lungsia kei ni. Kaya ci ni. Lungsia kei ni. Ut lo e, ut lo e. Hih Sialbawng pen ka nau um, ka nau Joseph Pau Lam Mung te innkuan in ah ka pa a khakna, teng 12 man in ah Saizang pan ka kai uh hi. Tuni ya pa Luang Hawm tawh a kikhen ding ka hih ciang a om thei teng naute ahi zong de. Ya, i tute i tate teng tawh maw tawh, om thei teng pawlpi ma na om hi ung ei. Paisan ding. Na tu pia i do thu ne sa ba pa mai lam lo. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantung a na deihna kicing mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tuudawnte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte na maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Hemna hong thuaksak loin, huai lonate pan hong khian Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidem hi, Topa Pasian in nang tawh kikhawm a, numeite tawh lak pan na vanglian pen hi. Na sunga na pai nau leng zong a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sih dong un mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidem hi, Topa Pasian nang tawh kikhawm a, numeite tawh lak pan na vanglian pen hi. Na sunga na pai nau leng zong a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sih dong mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta. Amen. Kha Tapa Kha Siangtho min tawh min Jehovah le nam ta hi. A cil pan a om sa mah bangin tua kipan tawntung ni hen. Amen. Biak Topa Pasian guan ding a, hih cing hih ciang ngen in. Hih na ngei a om teng en inla, thupha hong pia aw. Topa, na tapa an mu lo kha. Hih sung mangkhua panin nangmah in ko sangin it zaw ngai zaw in, kem nuamin na ang sungah sak nei manin Topa, ngimna tawlna neute a zong na omsak in, a mawhna khialhnate na maisak in, nangma ang sungah na laksak in, amah in Topa, nangmah mangngilh ngei loin nang tawh a tukhawm tawntung, Topa, kote ka mawhna khialhnate hong cing loin, Topa Jesu in zong mualtung a sihna misuangpa nih tawh kipai kawm a, taklam a om pa in a mawhna Topa kiang a ngen ciangin a taklam a tokhom tungah tusak hi, Topa. Tua mah bangin na tapa an nu el do hoi. Tatkhelhna, ngaihsut khelhna a om ahih leh zong nangmah bek na lak ahih mah bangin na tokhom tungah na tusak in. Mah leh Topa nong mangngilh lo ahih hang, Topa, tuate khempeuh na maisak inla, misuangpa kisik kik a na tokhom tungah na taklam a na tutsak bangin a om nading dingin genteh lo napi-in Topa ka Pasian tungah hong ngen ing, Topa. Nang tungah upna muanna tawh hong ngen ing ei, man zong kote a ding hong ngen sawn thei nadingin a. A kisik i thungetna ngen ni, a kisik i thungetna, a kigem thei lo a mi mahmah. Na tungah kong mawh kong khial leng ka na ka sih mahmah hi. Na mawhna leng kei sih ciang bang mawhna leng na na om le Pasian. Pawl kha ning cing ka kiciam hi. Kote ngilh manin, singlamteh tungah sihna thuak Topa Jesu siangtho lungtang aw, na thei ciang na mi khempeuh vantung gam nuampi manpha tung thei ding. Na thumang lampi lak ding kungti tangval siangtho, nungak siangtho le thilsiate hi. Kote lak pan a siangtho mahmah tampi takte kita in. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Mi siangtho Andrew aw, kote a dingin thu ngetsak ta. Mi siangtho Andrew aw, kote a dingin thu ngetsak ta. Mi siangtho Andrew aw, kote a dingin thu ngetsak ta. Vantung mi le mi siangtho khempeuhte aw, kote a dingin thu ngetsak un. Ka Topa Pasian aw, ka si ding pen man takin ka thei hi. A hang si ding ka thei kei hi. Tua manin ka lungsim pen na khut sungah kong pia hi. Na deihna mah bang ka si nuam hi. Tua ciang na Pa Jesu nopna hangin ka mawhnate hong maisak in. Jesu, Maria, Joseph aw, ka pumpi le ka kha kong pia hi. Jesu, Maria, Joseph aw, ka nangtang kem ta un. Jesu, Maria, Joseph aw, na cross sungah sihna hong hisak ta un. Kong kem ding a, Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsun in guan inla, sui le zang cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Nang a dawn kan na. A tawm a. Nu na na. A muang ta laih cianga na muang dana nang namna pan thupha pia ding. Thu ngetsak ding ua pa. Lungin mawh nawn kiu maw. Namna pan thu ngetsak kong maw. Dam na dam na ding uh maw pa. Na tute muang ta laih cianga. Maw na muang mana nang a pai ding pa. A ciang tui kisam. Tuni kimun a nung ciang a pa, ciang a lungdam a na, ciang a lungdam a nong pha mai ni maw pa. Ko ka tate tawh kilungnuamsak na maw pa. Na tute tawh kilungnuamsak inla pa aw. Ka nu mahmah tawh thunetna sungah na omna pa thu neihsak unla, thu neihsak inla, na tate tawh thu neihsak un maw pa. Khot ni pa, mangpha man ni maw. Ka lungsim ah i pa khasia i tam baw ci kin la. Kong gen ding pen a ban zong om lo in ka chau te ci ka nau hi. Na kilem lo lam lo thei ma. A nang lei sang in tui to dia ma sang. A ni na tua a kam lim a ma tua hi te kong ci ding pen ci ngam keng pa. Yang ka nau ci mi tu pa kan te pa ka du. Na gil kong gil kong ma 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 ci. Yang kin kong gil ma. Ka chau lian man dit le, kong ci ding pe ka gol man pu chuang lo a. Pa. Second love. Ma mai. Mai sak lam dong thei pa. Ka hi tu ka na. Te hong dong thei na lo na mai. Dong te thei pe dong mai sak lo ni sak. Ka he. Ka ciang khut ding na ngawn dong. Nangmah man ban sak in. Tuate khawng i zong kisuang. Min te pai kin. Tua ni o tua. Kum sawt khan sawt a Pasian thupha piak Pasian thupha hi. Tang muan in a, mawng muan in tuang muan lai. Ahi zongin a, thakhat thu a nong nusiat teh, Zozang panin ko na tute na tate nong delh zo, zo het lo in a, ka lung khat nuam het kei Pasian kiang na tung. A nunung pen nitak a i kiho a. khuacia hong paipih suk ning, Zozang zong bang ning cih kihopih ning uh hin. Tua khit teh na Zo la phuah teng sakhawm ni cia nang nong hopih teh ken lang dawng thei lo in ah, a tua teng tawh thudang teng kiho bangin i kiho nunung pen tua hi in ah. I pu tua Zo la sakhawm ni cia i ngen pen a i thei lo hong suak in maw pu? Hiah nung in ah pi le pute thupha ngenin kong no khat kong ngawh to nin kong la phuah. A dawn a pen nang kong phuah hi. Kei zong ka nu mah itin na sanggamnu ka nu Cin Za Cing ka ngaihna tawh ka nu Niang tenpih in ka tenpih khit teh no zong hong itin ken zong hong itin bek tham lo in ah dim teitei unau khong in zong it cih tang men hong it hi pu. Mite kete a sung le pu khong tawh kingai lo tamtak mu ngei pu maw? Bang hang hiam cih leh pi le pu in nong itna uh lian mahmah, kicing mahmah, nuam mahmah hi. Tua mah bangin ah dim teitei a cing lei nuam a kipan na tute in zong kei a kipanin hong it mahmah ung. Itna Pasian in ei pu tu tungah thupha hong pia hi. Ka tun lai zong Senpi Sei le Senpu Vonte aw, nong ngaihna uh sial bang lian e, khua bang hing ung hi. Nung in ah ka nupa un hong kahto in ah, hih lai munah i sak hi in ah, pi le pu le punote a tengah ka phuah hi. Ka nu zong it ka hih manin ka nu Niang ka tenpih ahih mah bangin dawng thum ka phuah hi in ah, nang tawh la sakhawm thei nawn lo hi teh a teng ci kik ning. Ka tun lai zong Senpi Sei le Senpu Vonte aw, nong ngaihna uh sial bang lian e, khua bang hing ung hi. A dawn ah nang kong phuah hi pu. Nung in hih lai munah zong hong sak hi nangin a iang nuam takin sagate in ngamlum a deih loh tak ciangin ah a ki nuam takin a kisa thei lo hi in, hi mah ta leh nang tawh sa thei nawn lo dih. Sawn nih thum le na von lian uh, nong ngaihna lian e, na zai kha le na banzal nem vak ci ngei. Sawn nih thum le na von lian uh, nong ngaihna lian e, na zai tha le na banzal nem vak ci ngei. Dawng thum kong phuah hi in zan tungin ah, mite in ah zi khawng a neih teh, a zite zong la phuah tam het lo. A nute zong la phuah tam het lo. A hiang ken ka nu Cin Za Cing it in, a sanggamnu it in ah, zawl ka heh laitakin ah bang phawk ka hiam cih leh, ka nu na u Cin Za Cing in sanggam pasal sagih nei in, Zozang nusiat dih ciangin ah, no nau khawng un ah na nu note khat beek a it thei om le uh cin, ut tak si nge maw ci-in ah hong vaikhak in, tua teng khit tak ciangin Zozang panin ah ka tuntun ka nu in ah, na sanggam nu nong nusiat tak teh, ka lungsim sungah pi le pu tawh kizop nading ci ka ngaihsut ciangin ah, ka nu Niang hong et in paito in ah, nang mahmah zong na nu note na ngaihna uh leh lungdam ing ei ci-in ka pi tawh thukim takin ah, ka nu Niang Zen Khan Niang tawh takin hong vaihawmpih uh pen nuam mahmah ing. Pi le pupa bang tawipih ding, tun phamsa ngai na veng e. Ka nu tawh na tu min kong buah Khai Deih Cing tawh, Khai Khua Cin Dang tawh, Khai Deih Cing nusiat khit ciangin ah ka lungnuam tuan lo in ah, Khai Deih Cing ka phuahpih Khai Khua Cin Thang min nih kong piak. A nungta khat zong om lo in ah, vantung gam ah ka nu tawh min kong phuah nih tawh nuam takin Pasian ang na na tung khawm vo. Pi le pupa bang tawipih ding, tun phamsa ngai na veng e. Mite in ah a zi pahtawi kei ta leh, ka nuno ahih manin ken pahtawi. Tun min thei, tun min thei bang ka lawh luangin, na von lian uh ngai na veng e, Zo ei sa bang pal hi. Pi le pupa bang tawipih ding, tun phamsa ngai na veng e. Ka sunsia bawl ni uh kong kahto nin ka nu om leh nak nuam mah sinte maw ci-in ah, ka nu le ka nu Niang Zen Khan Niang ka phuah hi. Tun min thei bang ka lawh luangin, na von lian uh ngai na veng e, Zo ei sa bang pal hi. Pasian in thupha hong pia in ah, sunsia kong bawl to ni uh in ah, hih innpi nuai-ah ka nu om hi thong leh nak nuam mah sinte maw? Ka pa zong hong dampih lai leh nuam tak sinte maw? Ci-in ah sunsia kong bawl to ni, kong kah to ni uh in ah, hih innpi innthak le ka nu le ka pa ka phuah la hih lai munah hun bawl sungin ka sak ahi hi. Tu nong tho vo, na tuai sau mang lim nuai-ah tu nong lam uh. Ka nu tawh no nau khawng a na Pasian kiang na tung vo. Na tu min phuah Khai Deih Cing, Khai Khua Cin Thang kong piak kik na leng a bang ciam thei keng. Pasian in ama ngam nuam mah a tung ding a hong deihsak hiam? Tu-in ah vantung ngam nuam ah na na tung khawm tek uh. Zuang tho vo, pi le pu tawh laikuang i um ni hi e, zuang tho vo. Tu nong tho vo, na tuai sau mang lim nuai-ah tu nong lam uh. Zuang tho vo, pi le pu tawh laikuang i um ni hi e, zuang tho vo. Mite a dingin sialpi sialtal, ngolpipi kong ngawh zawh het loh hangin pu aw. Nungin ah ka nupa un nei lopi pi in ah mawtaw sap in ah Zozang pan hong zui thei teng mah tong kahto in ah an kuang kong ompih pen ka lungdam mahmah. Ken i ci bangin ah hong nusia bat dih sa loin Dimte hong ciah leh Cingtawi Dimte unau tawh na tute teng min tawh khatvei hong hawh to kik leng cih ka lungsim khat hong suak ngiaunguau in ah, nong nusiat takteh bang le bang leh ci-in ah, zani in na tunu Dimtoih mah hong thaksa tawh hong tuang khawl teng ankuang umpihna ci-in vokno khat tawh hong tutpih uh ngei pu. Pasian in mailamah vantung gamah mi siangthote tawh vantung mite tawh na omkhopna panin na tu na tate adingin thu hong tutsak in, thupha hong piapia in, na dam sungin ah biakinn pai-in na thawh ciang na lup ciangin Pasian aw ci-a Pa Tapa bawl a, Pa Pasian, a Tapa Jesu, Kha Siangtho Pasian, i Uppa, i Muanpa tu-in a taktakin amah tawh a mangkhawm ding, amah tawh omkhawm ding na hih manin a hampha hi teh. Ka simcing mahmah. Na om omna ah vui le tang tawh kipelh theih nading, lau theihna, sih theihna khempeuh tawh kipelh theih nadingin thupha na pia in. Gamdang a om Kawlgam a om na tu na tate thupha na piapia in, hong na piapia in. Tawm mit thu men ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na ngam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bangin leitung kicing ta hen. Nisima kisam a nek tui dawnte tuni zong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate hong maisak in. Hemna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong pia in Topa aw. Amen. Topa, zi hong muanin ka pi mahmah zong tuni ciang dong khansauna nong piak man ka nuam hi. Punote, nunote mah zong cidamna hong pia in ah, mo mah hong muanin, tu mah hong muanin thupha hong pia ka Pasian na tungah lungdam hong ko. Pawlpite i thungetna mah bangin sih nuamin nangman hong laksak hi teh cih lungkim takin Topa thu kong ngen hi. Vantungah hong tungsak in. Ngimna neu sungah Topa tun phial mah le zong nangma hehpihna hangin a mawhna a khelhnate na maisak a, nangma kiang hong tun nadingin thu kong ngen hi. Topa Pasian, tu laitakin ko i lai mun a tuak khawl bek hi lo in, Kawlgam sunga om Topa, gamlaka om, singkung lopa nuai-a om, sunte yan tawh thei loin om ka pu Sum Dong Lam Cin mah ka phawk hi. Hih ka pu hong nusiatna hangin ihmu thei loin khitui nakpi tawh om in Topa, himah taleh hun khat ni ciangin hih inn lum lo lum hong zot kik theih nading, lau theihna, sih theihna namkim tawh ka pu Cin Dong Lam Cin mahmah hong kipelhsak in. A om omna na vantung na mi siangthote hong na kemsak in. Topa, tu laitakin ka pu Mung Pau Lam Mung Pau mahmah zong a om omna nangma hehnem siampa nong hehnemsak a, Pa tawh Topa mel kimu lo om hangin, nangmah in zi le ta ngotna gamlapi thuphate sangin mi ngam mi lei a tunnate mah nu hang pa hang hi ci-a phawk kik zel a, a om omna Topa Pasian nangmah in thanem het loin, sinnuam lungnuam takin a sepna bawlnate a mabante a zom thei dingin ka pu Mung Pau Lam Mungte innkuan mahmah thupha hong piaksak in. Innkuan mahmah thupha hong piaksak in. Topa, tunu Cing Dawi Dim mahmah zong a zak a kipanin khitui luangin dah in ka inn om hi Topa aw, a sepna bawlna nangma i Topa leitungah ngelna hang hi ci-in omna thate la kikin om theihna ding thupha hong piaksak in. Nai nuai thu kong ngen kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kong kem ding a Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun guan la sun kem ta. Pa, Tapa, Kha Siangtho. I vok pen a pa zong tan mah a, a nu in hong nusia. Tha thum zong kihal lo tun a pa in hong nusia. A pa zong mailamah a dam pen zong a hong kahtoh nading haksa. Tu laitakin hih leh an nek kuaman hong neksak kei phial zong, a pa in a nek kei phial zong a unau a an kuang um nading cih ka deihna a ka hi hi in. Ka tanute zong bangmah zong pia zo keng, nim mah tawl mah hi ta mah leh ka kei lungkim banga a sem a bawl hi. A om tengin zong tua a huansate hong neksak nading ut a, tuzan thapai-a a sem a bawl uh hi lai-in, hih thu pen a pate ngial ka ngaihsutna hi. Bangmah ka piak zawh om lo, a pa dong min bawh cih zong hi tuan kei, a unau limlim ah a an kuang um khopna cih ka deihna bek hi in, a bangpi zong pia ning a ci zong hi tuan lo. Hong theihsiam sak in, tua uh ci. Mahmah, ngai mahmah ka le. Buak. I lunggil sung pan na pian kum 70, kum 80 bilbil a pata hi teh. Nang le kei nung lai na i tung se u te hong tung se pa kiang lu sam ta hi. Tui na Malame ah Hoi Thawng, Munian ah Hoi Thang, Hoi Thang in Hoi Sing, Suaibu ah Kam Ni, Paul Di Nei na, Dong Tho Pi hi, Buak. Kong ngaih mahmah uh hang. Pa, Buak. Tuni na Sakol Lam pawlpite, Topate, siate, siate, Sakol Lam nupi papite, khangnote in na sepsa, na bawlsa, na thupha bawlnate Pasian thei ding. Tua teng masuan in ah na kha in vantung nam nam manawh ding. I pa Khup Sing, Niang Awi, on na na Niang, Niang. I ute Ngul Khan Dang, nang khong in Koi Lamte, Cin Za Cingte in ah, ama omna na van zuan ding hi ta teh. I ut mahmah hangin ah, i thei nawn lo in ah, tuni in ah, nai ni in ah, nang in luangkhawm kihuina bawl ding hi uh. Nong nusiat tate teng, na mote, na tute teng, na mothakte teng, i bakte teng, bek tham lo. Ngamdang a om tate, Pa Lam te innkuan, Lian Sian Hui te innkuan omna ah dah mahmah ding hi. Eite ta hi, leitung thu hi, Pasian thu hi. Omna ah nangmah in na ngetsak in. Na tate na tute teng zong tuni in nangma tu na minsel sagih, ka u Cing i minsel guk, tusawn a nei zo lo hiam? Pasian laitanna, Pasian deihna hi. Zantak in ah i unau nai lang khawng kihopih ka lungkim dong i unau thu. Leitung thu ahi mah bangin tuni pai ding ta hi. Tu Langpalpi dingin kuang hoih mahmah dul kuang sa mahmah tawh nang a pai ding hi ta teh. Lei a maw, lei a suak ding hi ta teh. Zan mahmah in ah na zam nu liang nai ci. Kong nusia. An zong tui zong nin ka kam nin nin hai. Dawn hai. I mut zong. Tuni nei na ngai teng Kawlpi khuazang ah leitawh tan ah khuaveng khuapam ah sawmpi khuam pan pi le ngai teng hong kikai khawm in inn zong pan bik tung. Zani zan halin ka tuna kipan thu ka nget mah bangin tuni tu hun ciang dong i biak Pasian thupha hong pian khuan te zong nuam takin nguah nguah zawhpih ding. Ngen nu ngen le tua Pa, Kha Siangtho Pasian aw, kum suk hi. puangsak in. Kha Siangtho Pasian nang suak le nak khempeuh piangthak ding hi. Van le lei a piangsak a, a vekpi tawh kicing Pa Pasian ka um hi. Jesu Khrist eite Topa hi. Kha Siangtho Pasian vangliatna tawh lai-a Maria sung pan suak hi. Pontius Pilat laitak hihna thuak a, singlam mai-ah thihna thuak hi. A kha in leidai gamah paisuk a, ni thum ni-in vantungah kahto a, nak khempeuh tawh kicing Pa Pasian tungah tua pan si mihingte tung hi. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan a vanglian pen hi. Na sungah na pai nau ngekin a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan pasian dong, mawhna nei kote ading thu ngaihsak ta nang. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan a vanglian pen hi. Na sungah na pai nau ngekin a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan pasian dong, mawhna nei kote ading thu ngaihsak ta nang. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Tonu Maria siangtho lungtang aw. Vantung Kumpinu aw. Minthanna le vangliatna vana mang ko Pa Pasian, a mawhna khatna khempeuh singlamteh tungah na sisan tawh nong tatkhiatsak Jesu min tawh a mawhna telhna khempeuh maisak in. Leitungah ka belh ka suan ka mawi Pa Pasian, ka kiang a tun nading thupha nong piak nading na ta ka Topa Jesu Khrist min tawh. Aw, na khut siangtho, na Pa Pasian aw. Amen. Amen. Man zai lo. Pai tu la. Pai. Na khut tung aw. Na khut tui ci. Pu mangpha ci. Pu mangpha. Khat vei lai. Pu mangpha ci. Khat vei lai. Pu mangpha. Man zai maw. Cipah nuam nang zong cipah nu. Khat tawh nuam cipah. Cipah nang. Zingciang na kun mong ko. He. Mo le na. Pu mangpha maw. Na tu teng maw. Na tu teng maw maw. Kei bang ci. Ma man lo. Man maw. He. Ki maw. Ki man ki maw. Ki maw. Lungkim a ngei ko. Lungkim a ngei. Lungkim. Lungkim. Nangmah min sia la, min sia la, pai, te pai, ba ko le man le. Pa nang lo mi, lo lo mi. Cihciang Topa maitang uh teng hi ding a, tua khit ciangin ah thungetna man khit tak ciangin ah labu nambat 450 sa ding hang a, tu la i sak khit ciangin ah tu kik in ah inntekte lam panin ah thugenna cih bang hi ding hi. Tu-in ah i vekpi in ah ding tu-in ah thungetna Sia Lawrence tawh thungennate i kipan to hi pah ni. Zawhpih nadingin thu ngen ni. Pa, ka Pa, Pa siangtho, min i na pen. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicing mah bang leitung kicing ta hen. Nisima kisam a nek tulawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah a mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong khen Topa aw. Amen. Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina hong lekin a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Thei lo a, Topa Pasian aw, na sawlpa in ka ding siangtho pawlpi mi siangtho khempeuh ka um hi. Migitna khempeuh tawh kicing. Topa Pasian aw, na ciamna tawh na ciangin, Topa Jesu tomnate hangin mawhmaina le leitung kisapnate ngah a, kituakna le ka zi le tua tung nuntakna zong a ning ka lamen hi. Siangtho Pasian, a itna Topa aw, mi kivangvang na hih manin na khempeuhte sang ka lungsim ka neihsa tung ding kong ngai zaw hi. La nambat 45 bem. I mawhna le i dahnate a pua ding Jesu hi lo. Pasian kiangah i sapnate tung theihna thupha om. Lungnopna tampi tan hang, thuak lo ding mi thuak in. A khempeuhte Pasian kiangah tuni-in i ko lo hangin. Lungkhamna van gil bang len in, zawhna in na thanem maw. Manpha hunpha i bel dingin, Ama kiang thungen in aw. Mi hong simmawh hong phat ciangciang, Jesu kiang i pai ding hi. A sung hong pom hong dah ciang, lungnopna ngah ding hi. Hai le. I mahmah Pa Andrew, i Pa Khai, i U Khai, i Ngang Khai, a diakdiakin ah Sakol lam pawlpite i a pa uh Andrew Pa Khai. I mahmah hangin ah amah Pasian in a hun cingsa, ei ni, ei itna sangah ang it zaw Pasian in laksak ei manin ah tuni in ah hun tawpna sapana hun hanmual zawhpih ding hun sungah a taktak huai Sakol lam huihte, a zahtak huai sisterte, a zahtak huai siate, a zahtak huai nupite, papite, khangnote khempeuh le hih Tedim miuh pawl sung panin ah sak pan thang panin ah ka u nong it man un ah, ka zite ka tate nong it man un ah, amau luang hawm sungah innpi tawpi in nguahzu meikai nuai-ah hong kikaikhawm a, nong pai tek man un ah, na vekpi un ah kong nohset man loh man in ah, na khut taklam tek hehpihna tawh hong lapsak ven la hong nohset ing ei. Amen. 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 Lunglen Pa Khai tawh kisut nong sa uh hiam? Pa Khai sangin ah u zaw ding a nong tuat uh hiam? Nau zaw ding a nong tuat tam? I Pa Khai pen ka u hi in ah, ko unau a kizom lian uh hi. Unau ka pa le Khup Sing le ka nu Niang Awi, Suangpuite, Suangpuite hi. A khatna pianna sung panin ah, ko Elder Khai pen na en leu cin a gukna hi. Ka nu Awi Ton Cing. Tuate sagihna pen keimah hi. Ka min siangtho min pen Clement, Clement Padung. Hi in ah, Peter Paul ah tuni ciang dong makaipi sem in ah, kum 7 kum 8 bang ka sep hi ta hi. Suante Suanzong, Suante sung panin ah Suanzong, Pu Ngen Zo beh, Khang pan Pu Khup Sing le Pi Niang Awi, ka nu Niang Awi Tongmute sung panin ah tapa sagih, ka pa le ka nun hong neihna sung panin ah hih ka u Khai pen a thumna hi. Hih ka u Khai pen 1946, April kha ni 16 ni in ah Suangpi khua ah suak hi, ka ni ni. Tua khit banah ka unau teng pen 10 bang pha in ah, 11 pha in ah khat a neu lai si in ah, tua in ah sim leu cin, Pi Niang Thang, Suangpi. Ka nipi uh pen Niang Thang in ah, ka ngangpi uh pen Phung Dai in ah, Suangpi sung pan a Suan Man behte hi. A nihna Pi Cin Za Cing, Pu Cin Khua Khai nau lak in ah, hih pen a tamzaw in hei ding in ah, Sia Nang Do Mang i pa le nu hi. Cin Za Cing pen ka sanggamnu, Cin Khua Khai pen Sia Nang Do Mangte i pa hi. A thumna Pi Nem Khua Yam ci in ah, Pu Ngin Khan Kuk ci in ah, Suanzong in Suangpi khua teng nawn lo hi, Kawlpi ah teng hi. A lina Pu Ngul Khan Dal, a zi pen Pi Nem Khua Luan, Tongmute hi in ah Kawlpi ah teng. Pu Nang Khua Ngin, a zi Pi Zen Nem pen Suanzong, Zen Nem pen Suanzong mah in ah, tua laitak Suangpi khua ah teng lai hi. A ngukna Pu Elder Khai, a ngawlna Pi Awi Ton Cing nau lak, hih takah teng i theihsa mah bangin ah. Nambat sagihna Pu Tawl Za Dong, keimah ka zi Niang Nai Cing Khua Tung nau lak, Kawlpi ah, tua RTC veng ah na teng uh hi. Na hawh na kua le na hawh uh. Nambat giatna Pa Khoi Thawng, ngalkap sung in ah, pension lam in ah, a zi pen Daw Teng Teng in Malvei ah teng. A kuana Pu Khoi Thang, a zi pen Daw Zin Zin i, in ah, mah Munian ah teng in ah, Munian panin ah sisan zo hi. A 10na Pu Kam Ngin, a zi pen Daw Mia i, Suaibu ah teng in ah, tua bangin ah i zing zang hi ung. Hihte lakah pen ka u pente lam panin ah ka u Ngul Khan Dal nuai ah pasal khat, Ka pa le ka nu in a neu lai in si cih tua ka nu le ka pa in ngen hi. Tua khit ciangin ah sangkahna pen Sawpi khua ah tan cih sang na kah in ah, tua tawh pen in ah Thudom sang ah tan 7 ciang na zo hi ko phan. Sawpi khua Pu Ngul Cin, Sia Ngul Cin maw, ci thei ding ah, le Pi Nian Zin te tanu u pen Simana, Hoi Ton Cing inntekpi tawh 1967 February ni 5 ni in ah i Catholic neihna tawh tetthanna na nei hi. Ka suan le khak teng, amau nupa in suan le khak, Pasian piak suan le khak sung panin ah, a khatna ah Teresa Hoi Ngaih Lun, nambat nihna ah Francisca Zin Khan Niang, a pasal Sia Nang Do Man, Naulak. A thumna ah Matilda Nem Sian Huai, Pa Cin Sawm Mung, Suan Man te in ah USA ah om lai in ah, a lina ah Bernard Sing Ti Chau, a zi pen Nu Thang Lut Niang, hi tak a om. Nambat ngana ah Romano Cin Sawm Khua, a zi Nu Cing Hau Man, Sute, hi ah teng hi. Nambat gukna ah Joseph Pau Lam Mung, a zi pen Cing Ngaih Nuam, Cing Ngaih Nuam pen Canada ah teng hi. Nambat sagihna Monica Thang Suan Cing, a lawmpa pen Deng Cin Thang, hi tak a om hi. Nambat giatna ah Robert Dal Khan Hua, a zi pen Nu Cing Lun Cing, hi tak a om. Nambat kuana ah Cecilia Zam Ngaih Bawi, Lia Zam Ngaih Bawi, Sister. I pu tu sia nu hi, sia ma nu. A mel bang hoih mah mai. A lau te khuan nan a ngaihsak leu tin tin. A Zam Bawi uh pen pil la pil, tei la tei, a pak ta mah mah in. Sister te nangawn, sia te na in lo. Kei pastor mah in, pastor na din teh mel la hoih mah. A tha la sang mahmah le. Mi kik te mah i mah. Tua ciangin ah Tang David Thang Lo Piang, ka zong tangval in ah, a mel khong ngo dikdek in ngaihhuai mah. A lo piang no. Ka zong 11 ah Dominic Dong Lam Cin. Dong Lam Cin pen tu laitak zangtak in phone set ven. Pai lo mah. Wa ka sen bi ne. Kong ka dum ina. Na ta ma ding e kap na lo. Nang a pan lai gei ta tom na lai kei ni te. Kei zong ka pa siu tu, ka u te siu. Na kap na be ka pau ti hom na. Ina. Kei a pa hi, tua le dong, dong lam ci, a pa te in puak ina. Tua khit ciangin ah, sim lel ding maw, cim khawng ina. Sim lel ding hi. Pu Lal Khai ta te teng. Khatna Khai Khan Huai. Nihna Khai Dei Cing, thumna Khai Khua Cin Thang, a tute maw, Eldo Khai, Eldo Khai Khan Huai, Eldo Khai Dei Cing, Eldo Khai Khua Cin Thang, Eldo Khai Mun Mang, Khai Mun Mang khong om kei ve, Eldo Khai Dong, Dong Lian, Lian kisa peuhmah. Khai Sian Tuang, Pasian tung a tuanna khawng, kipasana khawng ngen in dei. Khai Tawi Nuam, tua teng tu ama min sel tu sagih om ina. Tua khit ciang ka u Ton Cing ina zong ama min sel nguk ka dei ci ina, a min bel ngak keng in. A kingawm ina tute min sel tute pen 13 nei hi ci ciamteh ing. Tua khit ciangin ah Pasian thupha tawh amau sung pan a piang tawh, pasalte sung pan piang, numeite sung pan piang tawh a kingawm ina a tute uh 24 nei ta ngial hi, na sia. ka U Khai te nupa. Mi mawkmawk hi kei maw, ci hoih mahmah hi. Ahi leuleu hang ka unau in ah mi ka bat zawh lohna khat uh. Tusawn na nei nai kei mawk un. Mi tusawn sagih sawm bang na koih mual suk te na ka unau khawng i pen tusawn nei nai kong i. I khawng a Sing Cin Chau te khawng zi nei mai pen tu dong ta la nei nai kei na. Tusawn bel te mawk ngi ka unau in tun ka u in tusawn mu lo a taisan ta. Ken la nei zo nai lo lai. Tua khit ciangin ah kumpi nasepna ah en tuaksuk ding in ah. Hia, nga la mien song, nga nga sit kuku. La a ci pen. Maya. Kupai nambat hi. Tua khit ciangin ah ka cih mah bangin ah ka U Khai pen mi mawkmawk lo hi. Ka sanggampa pen hih takah ngetna, minphatna ngahna. Ka U Khai bel, Andrew Khai pen mi khawng naupang no nangawn zong mai et siam peuhmah. A tungsiahte khawng mai et siam inteh. Naupang no nangawn zong lungkimsak mahmah. Uliante zong lungkim khat hi. Tua ahih manin ah a ban ngen ah စစ်မြေပြင်ကျွမ်းကျင်မှု အောင်မြင်ခြင်းလက်မှတ် စစ်မြေပြင်ကျွမ်းကျင်မှု အောင်မြင်ခြင်း ခဏ တရားခံထွက်ပြေးဖမ်းဆီးမှု အမှုထမ်းကောင်းလက်မှတ် ဆုနဲ့ ဆုငွေများ။ နံပါတ် thumna တာဝန်စည်းကမ်းလုပ်ငန်းကြိုးစားမှုတို့ လက်မှတ်နဲ့ ဆုငွေ 35။ နိုင်ငံတော်အေးချမ်းသာယာရေးဆုတစ်ကြိမ်။ ငြိမ်ဝပ်ပျက်ပြယ်ရေးနဲ့ တရားဥပဒေစိုးမိုးရေးဆုတစ်ကြိမ်။ နိုင်ငံတော်ရဲမှုထမ်းကောင်းဆုတစ်ကြိမ်။ တပ်ကြပ်ကြီးရာထူး dong in ah ka u in a တပ်ကြပ်ရာထူး pen kum 10 val bang sem hi aw. Tua sungah hih တပ်ကြပ် pen ရဲစခန်း ah တပ်ကြပ် nih om in ah တပ်ကြပ်ကြီး nih om in ah မှုခင်းတပ်ကြပ်ကြီး le အထွေထွေမှုခင်းတပ်ကြပ်ကြီး om in ah ama pen အထွေထွေမှုခင်း hi. Ka ciang pa ka pu u ka sanggampa Andrew Khai pen a cina zenzen khol lo hi napi-in 2022 December kha 26 ni-in awmbing nan awmbing na awmbing nak zo loin hong om a, zato a lum hi ci. Tua panin noptuamin 2023 kha 8 kha ni 8 ni-in ah ni Tante in ah a natna hong suak kik a, zato mah la kikin noptuam hi. A nunung 2023 kha 9 kha 11 ni ဆီးချို သွေးချို သွေးတိုး tawh zato lum kik a, tua pan tuakin 2023 kha 9 kha 15 ni zingsang nai 6 hun pawlin ah lung a min pukin ah zato puakin tua pan hong nei Topa Pasian tungah angah hong ciahsan hi ci. Natna le sihna tua sungah nong telpih ding uh ah, tua khit ciangin ah an tawina zong sim mai ning hi. Pa Khai Khe Sang Kawlpi a teina Buhtang i Buta, a nihna Pa Khai Za Tung Suangpi in bok lema 41 le antang hong khah. Pa Paul, Pa Lam Mung Canada teina Dulkuang tungah a kisialna kuang le sial khat. Pa Lam Mungte. A lina Pa Bial Khan Lai, Tedim, Poilai Suan khat. A ngana Pa Nang Do Mang, Zozang, ka makpate, poklet mat 20 le buh ip khat. A le Poilai Suan khat hong kensak ei, hong huisak ei. A gukna Pa Tual Dong, Kawlpi, poklet mat 21 le Pa Sing Khokte, Kawlpi a ten buh ip khat. Liatna Nu Nem Sen Huai, New Zealand, a thu zi le mawhpi khempeuh. Ina a nuai-ah mawtaw tawh hong huh hong panpih a kisap le a kisap ma banga zat theih ding ci-in ah Nu Niang Suan Nem, USA ten teng khat a lang. Pa Ngin Suan Mung, Sawngpi a ne, assignment 30000. Pa Cin Sawm Khual te ina teng khat a lang. Pu Khoi Thawng, Mawlamyine ten teng khat. Tua teng hi ina ka beh lam le pah. Tuni ciang a kipan ina, tuni vui ding i ciang ina, ci ina, a kuang pen ka tanute in zem, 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 zem ina, e Pa Cin Len Khai tanu, Sister Huai in zong hankuang hoih tak pha takin hong zepsak litlet hi cih tua zong tangko nuam ing. A nihna, inntek in kei Kawlpi a, Kawlpi pu hong ci ina, ka u a luang om lai a sisa lai ta zong ina, le kei le, ya, naupangte pu te hong nekpih zo kei zong ina, vokno khat tawh hong nekpih ning ci ina, tuni vokno khat hong awh. Tua khit ciang ina Pa Sing Cin Chau te innkuan in zong a pa vuina ci ina teng khat, tua teng kei sia sungah na bawl ing ina, ka ngen ding nga dang nawn kei ina, lungdam kohna ah a dan a kipan hong beh, hong nget thu hong ngetsak, sathau siangtho hong nuhsak Reverend Father Topa En Mang pan a kipan sisate, pawlpite, mimal khat kim tungah lungdam hong ko ung ei. Zato lupsung itna le deihna tawh hong bawl siavuan siamahte tungah zong nakpi tak ka lung uh dam hi. Hong sih loh, hong sih teh zato panin inn ah mawtaw tawh hong puaksak Pa Suan Lian Thang le Hanmual ah hong kha mawtaw te tungah nakpi takin ka lungdam uh hi. Kisamna khempeuh hong kawm hong zangsak Sakol lam pawlpite, veng le paam a kuamah peuhte le na hong sepsak i tanute, i tusate le u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin kilungdam hi. Ni mu hong suak in cin. Tua hi na. Om ni lai. Ka u pen zing a thai kihui nawn lo ding. Zaupa ten zong nih vei hui lo ding. Ko zong nih vei hui lo ding. Tuni Zaupa ten cih mah bangin ah, nai ni a kipan lian hi na. Kei ngen nop teng, tua teng ci ding hi na. Tua khit ciang, U Cing, Lunno tu, na ngen nop om leng pai o, ngen salsal o, nang aw mahmah zong za nuam uh. Tua le naute tate, Sing Cin Siaute, unau khong, tua toite, na ngen nop om na. Unaute sung pan. Om lo maw? Ci nei le. Ina tua zah ci ning ei, nong ngaihsak uh le bulletin nong lemsak tangtang nakpi takin lungdam ung. Pawlkhat in bulletin bawl ina i khawng a pai pah pai in mate. Sum tampi pi be ai baw. Pawlkhat ten tutphah khawng neihsak lai. Pawlkhat ten napsiangna khawng neihsak lai. Kei bangin bel koikoi ah bulletin khawng thupi ka sak mah bangin ah bulletin pen ka zite ka tate kiang puak lian kei. Aw, nang singal mah maw. Tawm khat mi teng ka dam. Singal a ding khawng piak khawng cu sai khawng tun thei tham khawng ci. Zite tate khawng tua ciang a bulletin pen inn mah tun tangtang. Lala, ini le ka lungdam mahmah ei. Saina, labu nambat 283, 2 hanga lasak hi ciangin a zata khuai tawh papi tung panin a hanthawnna nei hi. La nambat 283. Lungkham dahna van gik bang lelin, lungsim gim lua in ka tha kia. Ka lampi sau in ka gim luat ciangin, Jesu in kei hong kem mah hiam? Hong kem mah hi, ken ka thei khin, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in gim lua in zan in ka lau ciangin hong hon, an hong kem hi. Ze-ep haksa hong tun hun ciangin, kuang zo loin pukin ka lian. Zan tawntung dai-in khitui luang ciangin, Jesu in kei hong kem mah hiam? Hong kem mah hi, ken ka thei khin, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in gim lua in zan in ka lau ciangin hong hon, an hong kem hi. Ina, hih tunga dana kong cih leh hi kei na, ka khial, kei a khial nuam maw hi uh cin hong thum leu cin maw. Na tuna, Father Augustine tung panin a, ama gen nong bangbang hi ding a. Topa thugen khit ciangin a, Monica te tung pan khakna la, Monica te khit ciang a nei Judy khempeuh kisapsak kul se lo in a mate. Ei le ei kithei lel in a maw. A banban in a hong ding pahpah un cih tuna zata khuai Topa sam hi a. Le. Kei zong ka gen ding a thupi, a thupi lo hang de, Tuithang pen hite, hi thigui, sigui ding a hong pai kai ciang maw. Siang maw in ka min hong pahsak lo hi ciang a, ka si dektak hi lai. Teng khansa la ding. Tuni, Pu Andrew Hai bang, amah i kum 78 nungta, a nuntak laitak a zong kumpi in na hoihtak a sem, mite i bangci dei a, amah i a sep thei zia tawh, amah i a kipiakkhiatna tawh, i mi, i minam a ding zongin, i gam sung a ding zong hoihtak na sem zo. I pawlpi a hong sem le kilawm mate, i nei bel hi teng a hong kan ka za thei kha lo. Cinopna, Eiten sihna khawng i pai ciang hih i Pu Khai amah kum za ka nungta zo diam hiam ding hiam cih khawng in i kingaihsut kisam hi. Amah sep zawh zah ka sem zo diam ci eiten zong mi sihna i pai ciang, eiten ka sih kuan ciang ka sih mah Sathau Siangthote dena inntek sungin parong in a gen mah bang a mate ei Catholic pawlpite in sawngpi cin a kiphasakna i Sathau Siangtho zong eiten kiphasak mate, Sathau Siangtho i ngahna i ngah le tua ei i kiphasakna khat hi a, amah zong tua ngah a, a sima na ngah hi. Eite in i sima hih thungetsaknate i ngah diam khat veve eiten zong mi sihna i pai ciang a mawk pai hi lo a, eite in tengkhansate i lak zawh ding kisam hi. Khat vei lai-in ah sihna i cih pen kum kiledan lo mate, nidang lai khat ah, nidang lai khat, nidang lai ciang a taktak in maw a min bel thei nawn lo. Tua tengah tatana piuk topate a upai lam ci leng pimelte hi kha ding. Tua sungah phungji a tek mahmah khat om hi ci. Aman dam lo i cianga amah i a huh ding khat gamdang pen hong pai hi ci. Naupang no khat, Topa a note mate tua hong pai in amah pen tua a topa i ciang a tekta i ciang, oh, hih pa bel sipai tana kilawm bel cin amah si hun ciang ken ka gen ding thu kiging khol lang hai ding bel ci aman aw huala kipin kei. Ahi hang a hun tun ciang a tekpa aw si loin a khangnopa aw na si. Tua a khan sung a et uh ciang, tua putek topa in ama i a khan sung, tua naupangpa topa khan a et ciang tua laimu in tua ama i sihna tua aw a rah aman pia hi ci ve. Ama aw a rah, ama sihna ding aman na kipin mate. Cinopna sihna ci pen kum kiledan lo, ahi hang a sia Zawcin bang na gen hiam? Ei leitungah i nuntak laitangah kum tawmno bek i nungta zongin, kum tampi i nungta zongin, i nuntak sungah pawlpi a ding zongin, gam le lei a ding zongin, minam a ding zongin, bangteng sem zo, sem khia zo ka hi hiam cih, tua thupi zaw hi ci ve. Gen sa mah banga thungetna mah thupi hi ci ngen nuam in, i Pu Khai a ding i Kha in vantung gam nuam tun thei ning hi zongin, hiah a nusia innkuanpihte in Pasian muangin Pasian hehpihna ngah ning zongin eite in thungetsak ding kisam hi ci ngen nuam in, lungdam hi. Lungdam hi. Tong Cing Kim le i nuntakpih lianlian ding a, thuai thu manpha gen a zahtak huai Topa tungah lungdam hang. Tun ah zaksa mah bangin ah Monica nupite tung pan khakna lai dingin ah a ban ah a nei zo khempeuh. Tun ah nupite. Gamvat mun nuam ah, hun kalvan lam ah, lungnop kicinna khua khat om cing. Lawm mi tampite khuan pak sil uh a, zawhna la sa in nuamsa uh hi. Gamvat mun nuam ah, Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa Pasian aw, sinkhang kimnate lak pan na kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna aw hong ngai in, Topa aw. Kong thumna aw pen na bil hong mat in. Ciamna thu maw in ka kha in, Topa a lamen hi. Zingsang phatluak tung pan nitak khuamial dongin Israel mite in Topa lamen ta hen. I misi Andrew tungah tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Nangma tung mahmah ah khialin na mai-ah sia-in ka gamta zo hi. Na thugenna tangah na thukhenna ah pauvanna om lo ding hi. En in, mawh neisa in kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi. Lungdamna le kipakna thu nong zaksak leh, a kideihsa gu le tangte zong a lungdam kik ding hi. Ka mawhnate hong ensak kei inla, ka khialhna khempeuh hong phiatkhiatsak in. Topa Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong guan inla, ka ngaihsutna hong puakkiksak in. Na muhna pan kei hong enthawl kei inla, ka sung pan na Kha Siangtho lakhia kei in. Tawh biakpiakna deih lo na hih manin, meihawl biakpiakna hong pia leng zong na lungkim kei ding hi. Topa Pasian aw, kisikna tawh hong piak ka hih manin, kiniamkhiatna, kineusakna lungsim tawh kong biakna hong nial kei in. Topa Pasian aw, Jerusalem kulhpi a kician kik zawh nangin, Zion tung pen thupha hong bawl in. Tua hun ciangin biakna man, mei-a biakna le gantawng biakpiaknate na ngah thei ding a, biakna tau-a gawm lote tawh hong kibiak thei ding hi. A kitheihsa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Topa Pasian vantung mite le mi siangthote aw, na dawn un la na muak un. Amah pha na sang un la, lianbel Topa mai-ah na hapsak un. Mi misi tungah tawntung nopsakna na pia in la, tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. Amah pha na sang un la, lianbel Topa mai-ah na hapsak ta un. Topa Pasian aw, na thuzui hi na tapa Andrew pen na mawhsak kei in, a thu panin mawhmaina na piakte sim lo, na mai-ah siangtho mi kuamah om lo hi. Tua ahih manin amah in na thuzui hi a, Tothum Pasian khat min tawh tuisawpna ngah zo ahih ciangin, lunghehpihna tawh na mawhsak loh nadingin a nungta tawntung Topa tungah kong thum uh hi. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Miserere Domine. Deus. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicing mah bang leitungah kicing ta hen. Nisima kisam a nek tuate tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Themna thuaksak loin, hatlonate pan hong kian Topa aw. Amen. Ave Maria aw. Hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om kawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong uh mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta hen. Amen. Na ngah ta hen. Amen. Ka thungetna hong ngai in. Ka thungetna aw, na kiang tung ta hen. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Na kha sung om ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, hehpihna le mawhmaisanna in na ngah ahih mah bangin tua hih leitung nusia dinga na deih na tapa Andrew pen tua i khut sungah a tun loh nadingin kong thum uh hi. Amah in nang tungah upna le lametna nei ahih manin a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite in a dawn tuak nangawn thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a tawntung nopsakna a ngah nang kote Topa Jesu Khristu belin kong thum uh hi. Amen. Paradisu huanah vantung mite hong dawn henla, na vai tun ciangin na sihna a thuak mi siangthote a siangtho bel khuapi, Jerusalem khuapi ah hong tunpih hen. Vantung mi honpih hen. Hong dawn henla, nidang Lazarus zawngkhal mipa tawh a tawntung tawldamna ngah ta hi. Eite adingin om a, kum simsim in mi siangthote tungtung hi. Gam minthang tawh a nih nihin i kinai semsem ta a, gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Misa kul ding a tawntung pen hun hong ding pai ding hi. Kumpipa minthangin hong pai ding hi. Gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Misa kul ding a tawntung pen hun hong ding pai ding hi. Kumpipa minthangin hong pai ding hi. Leitung mite in sawtvei ngak lua-in gim lua khin uh a, launa hangin a lungsim uh kisia hi. Tua gam minthang thu mah genin sa hi, i lungdamna dan. Gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Gam minthang hong tun ding hun hong nai ta hi. Misa kul ding a tawntung pen hun hong ding pai ding hi. Kumpipa minthangin hong pai ding hi. Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun in, gual inla, sun le zan cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in. Amen. thei nai lo. Nuntakna hong bei diaidiai ta e. Sa bang tannate gam bang hong dai ta e. Nunlui hun nuam mu bang na ngai ung e. Kibang khenna sang ni hong sawt ciaiciai. Khen ding lung a gel ciang luan kigial bang kia. Ei dei sin thu hi lo sianzing vaihawm na hi. Vanmi siangthote tawh puanpak silin va bang na leng khawm uh. Bu al hong khua, tei kua hong val ta, suang hong tho aw, sen mang sum bang dia ni. Laikuang um hunte sul hei kik nawn lo ding. Ngilh ni om diam, nuih ciam i lel hunte. Kibang khenna sang ni hong sawt ciaiciai. Khen ding lung a gel ciang luan kigial bang kia. Ei dei sin thu hi lo sianzing vaihawm na hi. Vanmi siangthote tawh puanpak silin va bang na leng khawm uh. Tun ahih leh kibang khen mai ni. Nang la zua sian ang nuam man nawl ta ding. I zua sian mang siang a tuang na tun ciangin ko a ding hong thumsak khin maw mangpha. Kibang khenna sang ni hong sawt ciaiciai. Khen ding lung a gel ciang luan kigial bang kia. Ei dei sin thu hi lo sianzing vaihawm na hi. Vanmi siangthote tawh puanpak silin va bang na leng khawm uh. Kibang khenna sang ni hong sawt ciaiciai. Khen ding lung a gel ciang luan kigial bang kia. Ei dei sin thu hi lo sianzing vaihawm na hi. Vanmi siangthote tawh puanpak silin va bang na leng khawm uh. Hehpihna tawh na thuzuite a bei thei lo nopsakna a ngahsak Topa Pasian aw, hih hankhuk thupha hong pia inla, vantungmi khelcing dingin hong sawl in. Hih laitakah a kiguisa khate khempeuh a mawhna a khialhna uh na maisak in. Tua hileh a mote in na mi siangtho khempeuhte tawh a tawntungin lungnopna tawh na mai a mu ding uh hi, ci-in kote Topa Jesu Khristu min suangin kong thum uh hi. Amen. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong umte in sihna a thuak hangin a hing ding uh hi. Kuamah peuh kei hong um a nungtate cikmah hunin si lo ding hi. Israel mite Topa Pasian ama mite hong bei a hong gumkhia ahih manin ama tungah thupha om hen. Ama siate suan kap sungah gupna sagih a pun zo hi. I pute i pate tungah kiciamna mangngilh lo ahih manin tua kiciamna pen tu-in hong tungsak hi. I pa Abraham tungah kiciamna pen ei tungah hong pia ta ding hi. I galte khuasung pan hong hotkhiat khit ciangin launa om loin amah i pia ding hi. I khan tawntung siangthona le thumanna tawh Topa mai-ah i om ding hi. Nang naungek aw, nang pen a sang pelpa kamsang hong kici ding a, Topa mai-ah na pai ding a, ama lampi na sial ding hi. Ama mite tungah gupkhiatna le ama mawhnate a maisakna thu na hilh ding hi. I Topa Pasian hong hehpih manin vantung pen hong kumsuk a, eite kiangah hong hawh hi. Eite in lam man i zuih theih nading le khuamialna sungah tu mite tungah khuavakna hong tangsak ding hi. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Nisim a kisam a nek turawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Hemna hong thuaksak lo in, nopnate pan hong pia in, Topa aw. Amen. Ze-etna lakah hong khialsak loin, luikhut sung panin Pasian note tawh omkhawm ta hen. Thungen ni. Topa Pasian aw, na deihna bang a zui tawntung hi a sisa na tapa Andrew pen na hehpih inla, a gamtat khialhnate hangin dan na pia kei in ci-in kong thum uh hi. Hih leitungah a nuntak lai-in na thuzui mi khat ahih mah bangin vantung mite lakah na kipawlsak in ci-in kote Topa Jesu Khristu belin kong thum uh hi. Amen. Hih misi tungah tawntung nopsakna na pia in Topa aw. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian hehpihna hangin thuzui khempeuhte kha in nopsakna ngah ta hen. Amen. Tau bang ciahna sau siang nuam a, sianin lum bang sung ding, vangkhua nun nuam sianin liapa, lungmuan damtui dawn ding. Hong lungtuak in. Pa aw, Pa aw, lungkim takin pai o maw le Pa. Pa aw, Pa, nang a bang dia bangmah gen lo. Na tate tung la bangmah gen lo. Na tute tung la bangmah gen lo. Kipasal sak mahmah cin Pa. Bang bangmah gen lo na ya. Pa aw. Pa aw, maw le Pa. Pa aw. Pa. Andrew Aaron Khai, i nusiatna vai in ah, i nusiatna hangin ei ah, pawlpi pan hi ta leh, Zozang pan hi ta leh, a tu a tate a gangam teng hong kin to a, tu-in ahih leh amau omna ciat ah, tu-in a tan a sep buai tawh, hong hoih lo tawh, tuni a ciah ding teng ciah ding a, a cian lai teng a cian lai hi ding a, tuni a Zozang a ko mang, ya ko a, ya Thih lo ve, Zozang a. Zozang a. Upa Vi, Upa Zi. Ya khuapi, ya Zopute, hi na yo ka nang. Ina, ya umang nang. Pau le. Nuam a ngei le. Leitungah ei bek a si thei loin, mi tek zong a si a, ei zong si ding khat vei tek tavuan na nei lai hiam? Pu pen hampha sa ing. Bang hang hiam cih leh Pasian thu um in ah, i thungetna mah bangin si nuamin hong sisak in na cih mah bangin Pasian in thupha hong pia in ah, Pu tungtang ah zong hun zat a kipanin ah nguahsia huihpi nungtem het loin hun nuam takin kibawl hi. Tun ko Zozang ah, kei, ya, Dimtoih nu tawh, Zopu tawh, Zozang panin ah Innpi nu, Nu Yam tawh, Tahan panin ah, Khualpi, U Pau tapa maw, Hau Khan Khual Khualpi tawh, tuate Kawl panin ah a ni lai Awi Hau tawh, tuate a ni Nevi ta Hang Pu tawh, ko a pai thei teng pai un ah tuni, inn lam va zuan nung ei, Pasian in ah om lai teng cidamna khansauna hong pia hen a, hehnem siampa in ah i om omna thupha hong pia hen a, hong cidamsak, hong daupaisak tek ta hen aw. Na tuni pen kho noi pha lo in ah san tuni pi ah tui gal a kan in ya mo si na. O chang ko tong makai ding ni. Ya. Khat hong ngen lai ning ei. Ya pu. Pu hong nusiat nitak, ai lo, a zan nitak ci leng, a zan hal nitak suak ven pu tawh kio in ah. Pu Ciau zong Kawl a lak kik ding, ka nun paisuk nung ci in ah. Ka kiho nunung pen pen uh hi in ah, tun zong Pu Ciau zong hong dam ding, tu in thupha hong pia ding in ah, zato kilak kik nawn lo a, lam hong pai ding, bawlung bang zing lam teng sui thei lai ding Pasian thupha hong pia hen aw. Hele na pai nung. Topa'n thupha hong pia hen aw, ka pu tungtang ah ka lungdam e, ka phakhak lungdam lua ing e. Hih vok pen tuni a pa i nusiat Pu Andrew Khai, Andrew Andrew Khai inntekpa ka pa uh i nusiatna va, pa in ah New Zealand a om sanggampa Cing Sawm Mungte innkuan in ah, Nem Sa Nuaite innkuan, Cing Sawm Mung Nem Sa Nuaite innkuan in ah vok khat tawh bang, bang, tuni han la. Pandal ni a, hi 5 le ma 18 tua. Thu hi khawng hi mah khin ta se leh a lung uh nuam lo in ah, le ma 18 khat tawh tuni hi veve ding ci-in ah ko a cian lai teng Zozang a, a ciahte cian, a ciante cian lai in, khualam pan zong a ciah khinte ciah in, koi tangah a cian lai teng Tedim a veng le paam teng tawh ko tuni hiah a na khawlkhawm lai ding hi ung ei. Hih New Zealand a om sanggamte i vok hi ei. Lungdam mahmah ei. I vok ngawh ding pen koi sungah om na? New Zealand a om Nunghuai. Huai le. Huai. Nem Sian Huai. Tua nupa in ah, a innkuan in ah a pu a phawkna tuni Pandal ni a a ngawh ding vok hi ei. Netherlands a om Pa Mung Sawm Mung te nupa, tuate innkuan i a ngawh ding hi ei. Hi pah pah ve. A vak lohna tam, a vak lohna pan a, amah vak vak. Tu zongin amah maw, ka thi a na, na cih hang kei ka bangmah na hi kei. Ka vak lohna, ka sep nopna tam ci na. Mei ka bang dan mei kidim maw khat ka bawlsak val a ning ci ngenngen. Naupangte sawl in ka ci hi. Aw la ci lo, aw lo la ci lo, tua le lai hon khat bawl a, ama i a hong nusiatna kuang hi ning e. Tua mi awi dam cin, dam na cia dam lo cia, mi te cin a pi na. Pai to sa sa. Ra a ing thangte a tute mun a niangtui ka duh. Bawl lo kin na niangtui bawl ka le na. Ka yun mat tha pak ning ci-in tuate ka pu a tuk hi. Hong ci zia ve tua tawh. Hong koih in Pasian in ah mah ta le amah zong a nau na ing ci a tau ngamngam liang lo kipak ni a si yen den hang. Tuate Pau Lam Mung te innkuan, Cin Sawm Kawl te innkuan, Dong Lam Cin hite zong na lunghimawh se lo ding ko, na pa in khatvei pawi bawl khin tun a nih veina. Na pa tawh ka om uh a kipan ten ni pawi bawl ni le kikhen ni pawi bawl ni hi. Kei ka lungnop lua e, i inn dim a mi om dih i zia, i tu tiang la hong na sang ngam tiang la hong tiang la na pa u yong dan ma, na nu u nong nu siang tung lo le hong tung kei. Ka lungnop lua, no kap kap, kei kap lo. Na hanciam vo ci, cih ciang bek mah hi in, ei thapiak a mihing bel leitung ngeina hi mah na ci ken ka nun lai ding a thai a ei zong bang ci ding. Hi cin, Pau Lam Mungte, Nem Sian Huaite, Dong Lam Cinte. Na u khual in ah Covid ci-in Covid sangah a vitzaw lauhuai zaw a cih tak a, Covid sangah a vitzaw i huan tak a om ahih ciangin tua zong ken a za lailai ding hi in, amah a za tuan lo ding. Amah a hampha mahmah, nuna om kei ua hampha mahmah. Ka tate, ka tute, na sangamte uh, Kawlate, Suangpi ate, cing dildel, ka sial ding khat zong om lo. Tua le ka lungsim a tuattuat in, na pa Kam Sing Kamte mu lo, na pa Paikhiat khit ciangin ah na u Thawn Khai Thawn mu. Khai Thawn hi kei ci, Sing Kam hi ci, ci pah. Tio, en nun la ka tate, mun danga omte, No le no minthan na kipiak zawh nading uh le Pasian tungah na ki-ap zawh nading uh. Kei pen ka laisai khua sungah i u i nau, i lawm i ngual, hiah i pawlpi, suangpi a na u na naute uh, pawlpi a na u na naute uh, Zozang a i ngaih ciang a hun ciang tung kei ka sel ding om nawn kei. No zong nungta lah na pa na mu kei uh zongin ah, ka tate in ah, nu mah hong ci un la, pa mah hong ci un la, hong en un la cih ka deihna hi. Kei a kilian sak ngawp dan khat a a pa hong inn tawh ngam tawh kihong lungmul in, na pa uh lungmul in, no le no in na kithanemsak lo ding. Tua bang ahih ciang bangci nuntak ding, koi bang hi lehang i ngilvah ding, ki-ang hanciam ding, dam nading thu na ngen ding. Tua ciangin themkhat themnih i nu a ngilkial lai ding hi teh, ci ciang nong phawk zawh nading uh, tua thangui thatang na neih zawh nading uh, Pasian tungah na ki-ap zawh nading uh, tua ciang tua mahmah ding tua teng kong ngen ning e. Sia in hong ban kha hiam? Lungin gel ngam keng zua pian dang lua na phamna. Nai khum tungin hong cin lo hiam aw? Sian in thupha hong pia sin lei thupha ka san ciang, lai lungdam in zuapa hong phawng e. Beh le phung, veng le pam, nunawp sin thu ka lel ni. Gil thei lo sin lai hong